Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Arabalar çalışacak, para kazandıracak, ara sıra da bozulacak. Biz sanayideki ustalar da evine ekmek götürecek. Paranın pazar payını en çok parçacılar kazanacak, toptancılar kazanacak. Ufacık tefecik de bizim ustalara 3-5 kuruş ekmek parası kalacak. Yine öyle araçlardan bir tanesi. Cayır cayır çalışıyor. İstanbul sokaklarında kebapçılara ve nargilecilere kömür satıyor. Nargileciydi değil mi? Evet abi. Yavaş yavaş döndürüyoruz. Ne yapıyorsunuz? Kafelere ve kebapçılara mangal kömürü, nargile kömürü satıyoruz abi. İmalatını siz mi yapıyorsunuz yoksa? Yurt dışından direkt geliyor. Biz paketleyip Yani dağıtımını yapıyoruz. kömürü bile biz yurt dışından mı alıyoruz? Evet abi. Çok iyiymiş ya. Hani şu mangalcıların kullandığı kömür var ya ülkemin güzel insanları. Yurdumuzun her yerinde hani ormanlar var. İşte gıl tüy. Kömürü yurt dışından getirtiyoruz. Bulgaristan'dan falan mı? Nereden? Küba, Malezya, Endonezya. Küba, Malezya, Endonezya bizim sırtımızdan para kazanıyor ülkemin güzel insanları. Motora dönüyoruz. Zıt konumuz o değildi ama nereden oraya gitti ben de bilmiyorum. Arabayı boşa aldık. El frenimizi çektik. Marşa bastık. Sesi duyuyor musunuz? Devirlayın pompasına bakar mısınız? Yamuk yumuk gidiyor. Bir sağa, bir sola. Bir sağa, bir sola. İşte evet. Size net göstermek için artık ya uçakta Gaziantep'e gittiydim. Önümdeki koltuğun bütün saç cıvatalarını gevşettim, geri sıktım tırnağımla ya. Evet. Zart diye söküp zort diye çıkarıyoruz. Devirdayın pompası dağılmış. Şöyle boşluğunu göstereyim size. Hamit öbür tarafa geçsene, şöyle langır lungur oynat da tam anlayak ya. Tek elimle kamerayı çekiyorum, tek elimle. Set bir şekilde oynat. Evet. Tamamen dağılmış. Hamido sökeriz değil mi canım benim? Evet. İstersen ben sökeyim. Ya ben sökeyim. İyi. Yalnız şöyle tekrar döndüreyim. İnsan evladının biri yazmış. Hamido çalışıyor, sen çekiyorsun demiş. Sen söksene o parçayı demiş. Ustaysan demiş. Ya arkadaş ya. Yani o tür insanlarla muhatap olmaya gerek var mı sizce? 38 senemizi biz boşuna mı verdik bu mesleğe? Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyoruz. İşimize devam ediyoruz. Bir dünya yer sökülüyor. Sesi dumlettiriyorum. Allah dağılmış lan. Sana ben bir şey söyleyeyim mi? O adam içmesin, araba direksiyon yesin, araba böyle gidiyor. Dandini dandini dastana. Şeyde yok. Develer niye bostana girsin ki ya? Akıllı hayvanlar. Söktün mü? Evet. Biraz da suyun pasta olması değil mi? Abi. Su biraz pasta. Neden pasta abi? Getir bakayım masaya. Karton olmuş Mustafa. Sol ön tekerin şeyi çıkıyor dedi bana. Evet. Zaten kaplo kopuk olsa arızayı hiç silmez. Dur Hamido. Demek ki çan şuraya değiyor bak.
Şuraya değiyor, cın cın yapıyor. Vay be. Tamam Hamido. Efendim. Tamam. Çenkiriyor biraz. Zaten hep çenkiriyorlar da. Kusura bakma. Yok yok dur bir dakika. Anahtarı nereye koyduk lan? Hah. Böyle değdiriyoruz. Sonra kaldırıyoruz. Şurada bir müddet duracak. Bunu da yüzeyini temizledim. Tabii oldu sizde mi? Hangisi? Çıkartacağım da bizim. Anahtar üstünde canım benim. Motoru sökülecek olan doktor. İlan. Bunlar yok. O mu? Bana ver anahtarı ya. Bir tane şey var ya, sınav tarafa da araya çekiyor ki. Onu oraya lastik çekmiş o şerefsiz. He? Lastik çekmiş o şerefsiz. Lastik tarafa çekeceğim. Lastik bu tarafa çek, oraya yanaştır arabayı. Lastik çekerse çeksin. Babasının tarlasını lastik çekiyor. Üst kapağın contası değişti. Sıvı ayarı yapıldı. Devir daimi yenisi takıldı. Hamido telefonunu yan tut. Tamam mı abisi? Çalıştır motorun sesini. Ondan sonra ben fiyatlandırma yaparım. Ya da fiyatlandırmayı şöyle yapalım. 350 lira devir daim, 400 lira işçilik. Arkadaşlar yağ bakımı 650 lira bu aracın. Üst kapak conta, ay contada 80 lira. Üst kapak lastik conta, ay conta 80 lira. Sadece motorun sesini Hamido çekecek. Çek, tamam mı? Tamam. Telefonu yan tut. Evet, tamam. Çünkü ben yola gidiyorum. Yolda bir araba bozulmuş.